Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab ua tsaug ntau uas hnub no kuv Dab Neeg Hmoob kuj rov qab los mus muaj lub sij hawm caij nyoog dua, rov qab los mus npaj tau zaj dab neeg lwm Tooj Xeeb phaj 46 ntawm no yuav coj tuaj tham pub rau peb tau mloog tsim kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no dua. Nyob li zaj ntawm no los kuj yuav yog ib zaj uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd kuv thov caw tag nrho los mus rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib tsoom mloog nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus, nej ho ua lub siab ntev los koom nrog rau kuv nyob li zaj dab neeg lwm Tooj Xeeb phaj 46 ntawm no seb kuv Dab Neeg Hmoob ho yuav muab tham thiab muab piav, muab pib los mus tau zoo mloog thiab lom zem muaj ceem npaum li cas. Yog li ntawd kuv thov muab tham thiab muab piav, muab pib los mus xws li tom ntej no. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum uas tus yawg Zam Phab ntawd nws tau tuaj mus rau puag pem nws tus xib hwb uas yog tus yawg Cawv Mab ntawd lawv lub zos Faj Lim, ces nws kuj tuaj mus tau ib hnub ke yuav luag tsaus ntuj ntawd xwb, ces nws kuj tuaj txog ntua rau ntawm lawv lub zos Faj Lim ntawd. Nws thiaj li ncaj qha los rau nram nws tus xib hwb Cawv Mab lub tsev. Thaum ntawd yawg Cawv Mab los kuj nyob hauv tsev thiab, nws tseem tab tom qhia txuj ci khawv koob rau nws cov tub kawm uas yog Tub Lwm thiab Kuam lawv pab ntawm no. Lawv tseem tab tom zaum rau hauv tsev txheev lawv cov khawv koob ntawd tas zog. Ua li cas lub sij hawm kiag ntawd xwb, yawg Cawv Mab lawv pab ntawm no txawm sim hnov muaj ib lub suab txiv neej yawg hais lus laus ntxhawv nraum zoov rau tuaj, thiab khob khob qhov rooj hu hais tias, Xib hwb, koj puas nyob hauv tsev lawm? Yog koj nyob hauv tsev no thov qhib qhov rooj rau kuv seb. Kuv ces txawm yog yawg Zam Phab ntag. Thaum uas yawg Cawv Mab nws hnov lub suab nraud hu tuaj hais tias nws yog yawg Zam Phab no, ces yawg Cawv Mab thiaj li ncaj qha mus rau nram lub qhov rooj mus qhib plho qhov rooj saib tuaj rau nraum zoov nraud no. Ua li cas xyov thaum twg yawg Zam Phab txawm sim nres tib tug nres nrheev nyob rau nraud, ev tau ib lub nra rau nraum nraub qaum thiab nqa raws ib rab phom rau ntawm tes. Thaum uas yawg Cawv Mab pom dheev hais tias tus ntawd yog nws tus tub kawm yawg Zam Phab, nws thiaj li hais kiag rau yawg Zam Phab hais tias, Ub, koj tuaj sav tub Zam Phab? Koj yuav tuaj mus ua lag ua luam lossis yog hais tias koj tseem tab tom yuav tuaj mus ua dab tsi? Ua li cas koj ho ev tau tib niag lub nra loj hnyav ncawv li ntawm koj thiab, thiab ho tseem nqa tau tib rab phom li koj thiab? Tau ob peb lub xyoo no tsis ntsib koj lawm, es yog li ntawd koj ho puas tseem noj qab nyob zoo? Yawg Zam Phab thiaj li teb kiag rau nws tus xib hwb hais tias, Kuv tus kheej los kuj tseem noj qab nyob zoo thiab. Qhov uas kuv tuaj rau ntawm no tsis yog hais tias kuv yuav tuaj mus ua lag ua luam lossis yog hais tias kuv yuav tuaj mus rau qhov twg. Kuv txhob txwm tuaj rau ntawm koj ntag. Thaum ntawd yawg Cawv Mab thiaj li caw kiag yawg Zam Phab nkag nplho los rau hauv tsev hauv no. Ua li cas lub sij hawm thaum uas yawg Zam Phab nkag nplho txog ntua ntawm lub qhov rooj, saib kiag los mus rau hauv tsev hauv no, ua li cas txawm muaj li ntawm plaub tsib leej tub hluas tseem tab tom zaum nplawg pem ntia nyob rau hauv tsev hauv no. Tiam sis lub sij hawm ntawd los yawg Zam Phab kuj tsis xav dab tsi ntau li thiab, nws thiaj li nkag nplho los rau hauv tsev thiab hu cov hluas ntawd luag ntxhi. Ho nyob li ntawm cov hluas ntawd los kuj hu kiag yawg Zam Phab thiab ntag. Yog li lawv thiaj li tau los sib tham ib pliag nyob rau ntawd. Ua li cas yawg Zam Phab saib kiag nyob rau ntawm pab hluas ntawd muaj ib tug zoo nkaus li yawg Zam Phab twb yuav paub. Peb Hmoob lub neej nyob rau yav toj siab, yog hais tias thaum nruab hnub nyob rau nraum zoov kuj tsis luaj twg thiab. Tiam sis lub sij hawm thaum uas koj los mus rau hauv tsev es lub ntuj yuav tsaus ntawd, nyob rau hauv tsev hauv no ces kuj tsaus nyos saib neeg tsis tshua tseeb. Tsuas yog hais tias nyob rau ntawm ntug cub es pom lub qhov cub ci ntsa tuaj mus, lub qhov cub ntawd ci ntsa tuaj mus txog twg ces koj tsuas pom txog ntawd xwb. Yog li lub sij hawm ntawd yawg Zam Phab mam li ua zoo zeem tuaj mus rau ntawm ib tug hluas ntawd no. Ua li cas tus ntawd txawm yog kiag nws ib tug phauj uas nyob rau puag nraum lawv ib lub zos nraud tus tub uas hu ua Kuam no. Thaum ntawd nws thiaj li hais kiag rau tus hluas ntawd hais tias, Ub tub, koj puas yog Kuam? Tus hluas ntawd mam li ntsia kiag thiab ua zoo zeem tuaj rau yawg Zam Phab no. Nws kuj mam li nco tau tseem tsawv thiab nws kuj paub tseem tsawv hais tias yawg Zam Phab ces yog lawv ib tug dab laug. Tiam sis kuj tsis yog hais tias yuav yog cov dab laug txheeb txheeb thiab. Nyob li ntawm Kuam tus kheej ces nws tsuas pom yawg Zam Phab puag thaum nws tseem me me xwb, yog li nws kuj nco tsis tshua tau zoo yawg Zam Phab pes tsawg lawm. Thaum uas yawg Zam Phab hais li ntawd rau nws, Ces nws mam li ua zoo mloog lub suab ntawd thiab mam li ua zoo zeem yawg Zam Phab, zoo nkaus li nws muaj ntsis paub yawg Zam Phab tseem tsawv. Yawg Lis Kuam thiaj li nug kiag rau yawg Zam Phab hais tias, Ub txiv hlob, koj paub kuv thiab los? Ua li ntawd koj ho yog leej twg thiab koj lub npe hu li cas? Cuag nkaus li kuv saib koj kuv twb yuav paub koj sub. Yawg Zam Phab thiaj li teb kiag rau Kuam hais tias, Kuv twb yog nej tus dab laug Zam Phab uas nyob rau puag nraum lub zos Phab Leem nraud ne, koj nco tsis tau kuv lawm los? Thaum koj tseem me me koj twb nrog koj niam lawv tuaj saib peb ob peb zaug, tiam sis ntshe thaum ntawd koj tseem yau yau es koj tsis paub kuv lawm xwb. Tau ntev kawg no lawm kuv twb yuav luag tsis paub koj, tiam sis saib kiag koj lub ntsej muag xwb mas koj zoo kiag li koj niam ntag. Yog li kuv kuj xav hais tias ntshe koj yog Kuam ntag no kuv thiaj li nug koj li ntawd xwb. Thaum no Kuam thiaj li hais kiag rau yawg Zam Phab hais tias, Kuv yeej yog Kuam kawg. Yog hais li ko xwb ces kuv paub lawm, kuv nco tau hais tias koj yog peb tus dab laug Zam Phab nyob rau puag nraum lub zos Phab Leem nraud lawm ntag. Yog li lub sij hawm ntawd yawg Zam Phab thiab Kuam lawv pab ntawm no thiaj li tau los sib tham nyob rau ntawm yawg Cav Mab lub tsev. Lawv kuj tau los sib tham ib pliag tsis ntev nyob rau ntawd, ces yawg Cawv Mab thiaj li nug kiag rau yawg Zam Phab hais tias, Es yog li ntawd zaum no koj tuaj rau ntawm kuv ntawm no thiab koj hais tias koj txhob txwm tuaj rau ntawm kuv tsev no, yog li ntawd koj ho muaj teeb meem dab tsi, thiab koj tuaj nrhiav kuv ntawm no koj xav tau dab tsi? Yawg Zam Phab hais kiag rau yawg Cawv Mab hais tias, Nyob rau nraum ib lub zos hu ua zos Xam Leej no muaj ib tug neeg hu ua Lwm Tooj Xeeb no. Tus neeg ntawd mas yog ib tug neeg uas txawj txuj thiab txawj khawv koob heev. Nyob rau ob hnub tag los ib ces kuv twb tau swb rau nws lawm. Tsis tas li ntawd xwb, kuv haj tseem yuav raug tus neeg ntawd muab kuv tua thiab. Yog li kuv thiaj li tau chim rau nws heev, kuv thiaj li txhob txwm tuaj ntsib koj, es seb koj tus ua xib hwb koj puas ho muaj lub tswv yim twg mus pab tau kuv, thiab mus rhuav tshem tau tus nyuag neeg Lwm Tooj Xeeb ntawd. Thaum uas yawg Zam Phab hais li ntawd rau nws tus xib hwb uas yog yawg Cawv Mab ntawd tag, ces cia li ua rau Lwm thiab Kuam lawv pab ntawm no sib sib ntsia. Thaum ntawd Kuam thiaj li hais kiag rau yawg Zam Phab hais tias, Ub, dab laug Zam Phab, koj paub tus neeg uas hu ua Lwm Tooj Xeeb ntawd thiab los? Yawg Zam Phab saib saib Kuam lawv ib pliag tag, nws thiaj li hais rau lawv hais tias, Kuv yeej paub zoo kawg, es yog li ntawd nej ho paub nws thiab los? Lwm thiaj li los teb kiag rau yawg Zam Phab hais tias, Kuv ces txawm yog ib tug neeg uas nyob rau nraum lub zos Xam Leej nraud thiab ntag, tiam sis peb ho yog cov qub neeg, peb tsis yog cov neeg tshiab uas yog cov neeg los tshiab los lig ib yam li Lwm Tooj Xeeb lawv pab ntawd. Qhov uas peb tuaj rau ntawm no, ces twb yog hais tias peb txhob txwm tuaj kawm txuj rau ntawm txiv hlob Cawv Mab, es yuav rov qab mus pauj kua zaub ntsuab rau Lwm Tooj Xeeb xwb. Yog li thaum uas Lwm thiab Kuam lawv hais li ntawd rau yawg Zam Phab tag, ces lawv thiaj li paub hais tias lawv koom tib tug yeeb ncuab uas yog Lwm Tooj Xeeb xwb ntag. Lub sij hawm ntawd yawg Cawv Mab thiaj li hais kiag rau yawg Zam Phab hais tias, Yog hais tias koj tuaj rau ntawm no es koj xav tuaj thov kev pab txog rau ntawm kuv, thiab mus tua tus nyuag Lwm Tooj Xeeb ntawd xwb ces tsis txhob txhawj thiab tsis txhob ntshai. Peb twb pam xeeb coob npaum li no diam, cia peb nrhiav kom tau ib lub zoo sij hawm caij nyoog tso, peb mam li mus sim thiab mus txov kiag tus nyuag Lwm Tooj Xeeb ntawd pov tseg. Kuv kuj xav paub hais tias tus Lwm Tooj Xeeb ntawd nws ho yog ib tug neeg uas txawj npaum li cas. Yawg Zam Phab thiaj li hais kiag rau yawg Cawv Mab hais tias, Tus Lwm Tooj Xeeb ntawd zoo nkaus li nws muaj khoom pov khoom nyob rau ntawm nws lub cev lawm. Kuv twb xuas phom tua ob peb phom los yeej tsis nrov li, thiab thaum uas phom nrov lawm, ces nws cev nqaij daim tawv yeej tsis to li ntag. Cov mos txwv ntawd yeej ua tsis tau li cas rau nws lub cev li. Yog li thaum uas yawg Zam Phab hais li ntawd tag, ces yawg Cawv Mab thiaj li hais ntxiv rau lawv hais tias, Cov neeg uas muaj txuj thiab muaj khoom pov khoom li ntawd, ces kuv tus kheej los kuj tsis tau ntshai li thiab ntag. Kuv tus Cawv Mab ntawm no twb tau tua cov neeg uas muaj khoom pov khoom ntawd los ntau tug dua los lawm. Yog li kuv kuj xav sim thiab xav paub hais tias tus Lwm Tooj Xeeb ntawd nws yuav khoom npaum li cas, thiab nws tej txuj ntawd ho yuav siab npaum li cas. Yog li nyob rau lub sij hawm hmo ntawd lawv kuj tau los sib tham ib tag hmo, ces lawv kuj npaj tau ib co tswv yim zoo zoo tseg cia lawm. Yog li lawv thiaj li tau los mus so thiab los mus pw nyob rau hmo ntawd ntawm yawg Cawv Mab lub tsev. Nyob rau tom lub zos Xam Leej no twb tau li ntawm plaub tsib hnub tej ntawd, ua li cas ob niam txiv Npliaj Tuam ntawm no nkawd tsis pom nkawd tus tub Lwm los mus tsev li. Yog li nkawd kuj tau tuaj mus nrhiav thiab tuaj mus nug cov neeg uas nyob rau hauv tej zos no seb lawv puas pab pom nkawd tus tub Lwm ntawd no, tiam sis lawv los kuj tsis pom li thiab. Thaum uas ob niam txiv Npliaj Tuam no twb tuaj mus nug cov neeg nyob rau hauv zos hauv no tag los lawv kuj tsis pom nkawd tus tub Lwm ntawd li. Yog li ob niam txiv npliaj tuam no thiaj li tuaj txog rau pem Lwm Tooj Xeeb tsev, tuaj mus nug Lwm Tooj Xeeb seb lawv puas pab pom no. Yog li thaum uas nkawd tuaj mus txog rau pem Lwm Tooj Xeeb tsev, hnub ntawd los Lwm Tooj Xeeb kuj nyob rau hauv tsev thiab xwb. Yog li nkawd kuj tau tuaj nug Lwm Tooj Xeeb seb Lwm Tooj Xeeb puas pab pom nkawd tus tub Lwm ntawd no. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais rau nkawd hais tias, ntshe twb muaj li ntawm plaub tsib hnub dhau los ntawd, muaj ib hnub Lwm Tooj Xeeb nkawd ob niam txiv txawm tuaj mus txiav taws, uas yog hnub uas Lwm Tooj Xeeb tau tuaj mus ntsib ob niam txiv npliaj tuam no puag tim ntug zos ntag. Lub sij hawm thaum uas Lwm Tooj Xeeb nkawd twb mus txiav tau taws rov qab los txog tim ntug zos tid, ces nkawd kuj tau los ntsib Lwm nrog rau ib pab neeg nyob rau tid. Tiam sis lub sij hawm ntawd Lwm lawv pab neeg ntawm no tau npog ntsej muag zoo zoo tag lawm thiaj li ua rau Lwm Tooj Xeeb nkawd tsis paub hais tias pab neeg nrog yog Lwm lawv no. Yog li Lwm Tooj Xeeb thiaj li tau nrog pab neeg ntawd sib ntaus sib tua sib tawm tsam ib me ntsis, kuj ua rau lawv pab ntawd raug sab me ntsis thiab. Yog li ib chim tom qab ntawd Lwm Tooj Xeeb mam li paub hais tias pab neeg ntawd ces txawm yog Lwm lawv ntag. Lwm twb mus poo tau ib pab neeg tsis paub hais tias nyob rau lub zos twg tuaj. Yog li thaum lub sij hawm uas Lwm Tooj Xeeb twb muab lawv pab ntawm no ntaus sab tag li ntawd, ces ua rau lawv pab ntawm no thiaj tau khiav mus lawm. Ces txij ntua hnub ntawd los ces Lwm Tooj Xeeb twb tsis ntsib Lwm lawv pab ntawm no lawm. Thaum uas Lwm Tooj Xeeb piav li ntawd rau ob niam txiv npliaj tuam tau mloog tag, ces ob niam txiv npliaj tuam ntawd thiaj li tau rov qab los mus rau nram vaj nram tsev dua. Nkawd kuj paub hais tias nkawd tus tub Lwm ntawd yog ib tug neeg uas txhoj txhoj puab thiab tawv ncauj heev. Yog li nkawd kuj xav hais tias ntshe nkawd tus tub Lwm ntawd tuaj mus loj leeb rau Lwm lub zos thiab mus rau Lwm qhov lawm xwb no. Nkawd kuj tsum li ntawd thiab nkawd kuj tsis nrhiav lawm, vim nkawd paub lawm hais tias txawm yuav nrhiav tau tub Lwm rov qab los mus txog tsev los, Lwm nws yeej tsis pab nkawd ua hauj lwm ua qav ua num li. Tsuas yog hais tias tau ntev ntev lawm tsis hnov moo es nkawd thiaj li lam tuaj nug li ntawd xwb. Nyob rau muaj ib lub zos hu ua zos Roob Tauj Iab no. Nyob rau ntawm lub zos no ces kuj muaj thaj tsam li ntawm kaum tawm nyuag lub qhov muag tsev tej ntawd uas nyob rau puag pem laj roob. Lub zos ntawd mas muaj muaj tauj iab tas zog, yog li lawv thiaj li muab lub zos ntawd hu ua zos Roob Tauj Iab no lawm. Nyob rau hauv lub zos no lub sij hawm ntawd txawm muaj tau ib tug laus neeg tau tag lub neej txoj sia tau nruam sim mus lawm. Yog li lawv cov kwv tij thiaj li yuav tuaj mus nrhiav ib tug txiv qeej nyob rau puag tom Lwm Tooj Xeeb lawv lub zos Xam Leej tod. Nyob rau hauv Lwm Tooj Xeeb lawv lub zos no ces kuj muaj ib tug kwv tij uas yog cov qub neeg ntawd txawj txawj qeej tas zog, tiam sis nws kuj yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog siab lawm thiab. Tuaj puag tom lub zos Roob Tauj Iab tod tuaj rau ntawm lub zos Xam Leej ntawm no, mas kuj yog hais tias tuaj li ntawm peb xuab moos kev tej ntawd mas thiaj li yuav txog. Yuav tsum yog hais tias caij nees ntws mas thiaj li yuav yog peb xuab moos kev xwb. Yog hais tias tuaj ko taw mas ntshe kuj yog thaj tsam li ntawm ib tav su tej ntawd mas thiaj li yuav tuaj txog rau hauv lub zos Xam Leej no. Yog li nyob rau hnub ntawd lawv cuab kwv tij ntawm no thiaj li muaj kiag ob tug caij kiag nees, sam nees ntws khiav khiav tuaj txog ntua rau hauv lub zos Xam Leej no. Nkawd thiaj li ncaj qha los rau nram tus kwv tij nrad lub tsev thiab los mus thov tus kwv tij nrad es kom mus ua txiv qeej tshuab qeej rau tus neeg laus tau tag lub neej txoj sia ntawd no. Tiam sis lub sij hawm ntawd los kuj tsis zoo li ob tug hluas no lub siab xav thiab. Tus kwv tij ntawd los ho tau ib tug khaub thuas pheej mob ua kub ua no pw rawv saum lub lav txaj xwb yeej sawv tsis taus los li. Yog li tus kwv tij ntawd thiaj li yuav tuaj tsis tau nrog ob tug hluas ntawm no tuaj mus ua txiv qeej, pab tshuab qeej nyob rau ntawm tus laus neeg ntawd thiab nyob rau ntawm lawv cuab kwv tij no. Tiam sis nws kuj hais rau ob tug neeg ntawd hais tias nyob rau hauv lawv lub zos no muaj ib tug hu ua Lwm Tooj Xeeb no. Nws kuj niaj hnub no tus uas hu ua Lwm Tooj Xeeb no niaj hnub tshuab qeej. Nws kuj xav hais tias ntshe Lwm Tooj Xeeb kuj yog ib tug neeg uas txawj qeej heev thiab no, tiam sis kuj tsis paub hais tias yuav txawj npaum li cas xwb. Nws mloog Lwm Tooj Xeeb tshuab qeej xwb mas yeej paub hais tias Lwm Tooj Xeeb yog ib tug neeg uas txawj qeej heev lawm. Mloog kiag nws cov ntsiab qeej xwb mas yeej paub kiag li lawm ntag. Yog li tus txiv tsev ntawd thiaj li qhia kiag Lwm Tooj Xeeb lub tsev, thiab kom ob tug hluas ntawd tuaj mus thov Lwm Tooj Xeeb seb nws puas kam pab mus ua txiv qeej tshuab qeej rau lub ntees ntawd no. Yog li ob tug hluas ntawd thiaj li ncaj qha tuaj rau nram plawv zos nram no tuaj kiag txog ntua rau ntawm Lwm Tooj Xeeb lub tsev. Lub sij hawm ntawd los Lwm Tooj Xeeb nws tus kheej kuj nyob rau hauv tsev thiab xwb, nws kuj tsis tau mus ua hauj lwm, vim hais tias nyuam qhuav tav su dua tej ntawd thiab lawv nyuam qhuav noj su tag, lawv kuj nyuam qhuav los so ib pliag nyob rau ntawd xwb. Ua li cas lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb txawm hnov muaj kiag ib lub suab txiv neej yawg hu kiag nraum zoov tuaj hais tias, Thov txim ntau, ua li ntawm no puas yog Lwm Tooj Xeeb lub tsev, thiab nej puas muaj neeg nyob rau hauv tsev lawm? Lwm Tooj Xeeb mloog mloog ib pliag tag, nws thiaj li kom nws poj niam mus qhib qhov rooj saib tuaj mus rau nraum zoov no ua li cas txawm muaj kiag tau ob tug txiv tsev tuaj txog rau nraud, ib leeg mas caij rawv ib tug txiv nees. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb tus poj niam thiaj li teb kiag rau ob tug kwv tij nraud hais tias, Ub, neb tuaj los ob tug kwv? Ntawm no ces txawm yog Lwm Tooj Xeeb lub tsev ntag, thiab Lwm Tooj Xeeb haj tseem nyob rau hauv tsev kawg. Yog li ntawd los rau hauv tsev no es muaj dab tsi mam li sib tham. Thaum ntawd ob tug hluas no thiaj li nqis kiag saum nees los thiab muab kiag nkawd ob tug nees coj mus khi kiag rau nram Lwm Tooj Xeeb lawv lub qab tsib taug uas yog cov laj kab nyob rau nrad. Nkawd thiaj li nqa kiag ib hwj cawv ncaj qha los rau hauv tsev hauv no. Thaum uas nkawd nkag nplho ntawm lub qhov rooj los txog ntua hauv tsev xwb, saib kiag rau tim lub phab ntsa txaj ua li cas txawm muaj tau ob tug qeej mas tshiab tshais nyob rau tid. Nkawd paub zoj lawm hais tias Lwm Tooj Xeeb mas yog ib tug neeg uas txawj qeej lawm ntag. Nkawd thiaj li los zaum kiag nyob rau ntawm ntug cub ntawd thiab nrog Lwm Tooj Xeeb lawv sib tham ib pliag. Ces txawm muaj ib tug kwv tij txawm nug kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Thov txim ntau tij laug Lwm Tooj Xeeb, qhov no ntshe kuv yuav hais siab zog koj, thiab yam nkaus li kuv yuav saib tsis taus koj lawm. Yog li ntawd kuv thov nug koj me me es thov koj los ho txhob xav li cas thiab. Kuv pom koj muaj ob tug qeej nyob rau tid mas zoo nkauj heev. Kuv kuj hnov lawv hais tias nyob rau hauv lub zos no koj kuj yog ib tug neeg uas txawj qeej heev no, es yog li ntawd tej no puas muaj tseeb thiab puas muaj tiag? Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus kwv tij ntawd hais tias, Kuv kuj tsis yog ib tug neeg uas txawj txawj qeej npaum li cas thiab. Kuv tsuas yog hais tias lam tau lam tshuab ua dog ua dig tej ntawd xwb, thiab tej lus no ntshe tej zaum tej zej tej zog ntawd lawv hnov kuv lam tshuab li ntawd es lawv lam hais li ntawd xwb. Qhov tseeb tiag ces kuv twb tsis txawj npaum li cas. Thaum no ob tug hluas ntawd thiaj li rau kiag nkawd cov cawv los thiab hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Kuj thov txim ntau rau ntawm koj. Hais ncaj qha rau koj ua tij laug hais tias wb yog cov neeg nyob rau puag nraum lub zos Roob Tauj Iab nraud tuaj. Twb yog hais tias peb muaj ib tug laus neeg tau tag lub neej txoj sia tau nruam sim mus lawm. Yog li wb thiaj li tau tuaj thov txiv qeej nyob rau ntawm nej lub zos ntawm no. Wb kuj hnov lawv hais tias koj yog ib tug neeg uas txawj qeej heev thiab no. Yog li ntawd wb thiaj li txhob txwm los thov txog koj lub dag lub zog, es thov koj los ho txhob xav rau txoj twg thiab, thiab thov koj ho pab mus ua txiv qeej nyob rau ntawm peb lub ntees ntawd. Thaum ob tug hluas ntawd hais li no tag ces nkawd thiaj li sawv tsees los tuaj rau nram no pe kiag Lwm Tooj Xeeb peb pes tag nrho. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li mus tsa kiag ob tug hluas ntawd sawv thiab hais rau nkawd hais tias, Neb tsis tas yuav ua kev ua cai li koj li. Hais ncaj qha rau neb hais tias kuv los kuj tsis yog ib tug neeg uas txawj txawj npaum li cas thiab. Nyob rau hauv peb lub zos no los cov neeg uas txawj qeej kuj muaj coob muaj ntau. Yog li ntawd neb kuj mus nrhiav dua los pob. Ho nyob li ntawm kuv ntshe kuv yuav pab tsis tau neb vim hais tias kuv tsis yog ib tug neeg uas txawj tiag tiag. Kuj hnov hais tias nyob rau hauv peb lub zos no, tus yawg Paj Txos ntawd kuj yog ib tug neeg uas txawj qeej heev, thiab yeej yog ib tug kws qeej, yog ib tug txiv qeej laus nyob rau hauv peb lub zos no thiab no. Yog li neb ho tsis lam mus thov seb tus yawg Paj Txos ntawd nws puas ho pab neb thiab nrog neb mus. Ob tug hluas ntawd muaj ib tug thiaj li hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Wb los kuj hnov li ntawd thiab, tiam sis kuj hnov hais tias tus yawg Paj Txos ntawd tau ib ntus no thiab tau ob peb hnub no nws tau ib tug khaub thuas yeej tsis tau zoo li. Ntshe tej zaum nws yuav nrog wb mus tsis tau rau puag tom peb lub zos. Yog li wb thiaj li txhob txwm tuaj rau ntawm koj lub tsev ntawm no thiab txhob txwm tuaj thov koj lub dag lub zog ntag. Thov koj ho qee ziav koj lub sij hawm thiab thov koj ho ua tiag mus pab wb nawb. Ob tug hluas ntawd hais li no rau Lwm Tooj Xeeb tag, nkawd thiaj li sawv tsees rov qab tuaj rau nram no, pe kiag Lwm Tooj Xeeb peb pes ntxiv dua. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb niam saib saib ib pliag tag, nws thiaj li hais rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Luag Pam Xeeb taug kev ntsoov tuaj thov txog yus lub dag lub zog ib zaug lawm, thiab tsis tas li ntawd xwb, txiv neej yawg tuav rawv hais lus tom niam nkawd, luag Pam Xeeb txhos luag lub hauv caug rau yus lawm, ces kav tsij mus pab luag nawb mog. Yog yus tsis txawj ces kuj tsis luaj twg, thiab yus tsis txawj ces luag yeej tsis tuaj. Yog yus twb Pam Xeeb txawj lawm, luag tuaj thov txog yus lub dag lub zog los yus yuav tsum tau mus pab thiab. Yog li thaum uas Lwm Tooj Xeeb niam nws hais li ntawd rau Lwm Tooj Xeeb tag, ces Lwm Tooj Xeeb thiaj li tau lees lus kiag rau ob tug kwv tij ntawd, thiab Lwm Tooj Xeeb thiaj li tau nrog ob tug kwv tij ntawd tuaj mus rau puag tom lawv lub zos Roob Tauj Iab tod lawm. Lub sij hawm twb dhau los mus tau peb hnub uas twb yog hnub qua txwm ntawd, ces cov niam cov txiv cov txheeb cov ze lawv twb ua hauv qhua tuaj nchuav ntws. Nyob rau hmo ntawd ces kuj yog hais tias coob heev, Nyob rau ntawm lub tsev pam tuag ntawm no mas tau tib tsev puv nkaus nyob rau nraum tej zoov thiab hauv tsev mas neeg li neeg xwb. Lub sij hawm thaum uas yuav luag tsaus ntuj ntawd xwb, lawv txawm ua tau ib co hauv qhua tuaj. Yog li Lwm Tooj Xeeb thiaj li tau mus tshuab ib zaj qeej uas txais tos hauv qhua ntawd. Tiam sis ua li cas nyob rau ntawm ib tug txiv neej yawg uas kuj yog hais tias laus tseem tsawv, ntshe kuj yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 50 tawm mus rau 60 lub xyoo tej ntawd ua hauv qhua tuaj. Thaum uas tus txiv neej yawg ntawd nws kwv nws ntshua hauv qhua tuaj hla plhawv Lwm Tooj Xeeb dua ntais sab pem xwb, ua li cas Lwm Tooj Xeeb txawm hnov tau hais tias nws ib ce mas sawv pob qav kaws zom zaws, thiab ib ce mas ntshaw hawv kub lug tuaj ntag. Ua li cas tus txiv neej yawg ntawd kwv nws ntshua hauv qhua dhau plhawv rau pem xwb, nws txawm tig kiag tuaj mus saib Lwm Tooj Xeeb ib pliag. Thaum ntawd los Lwm Tooj Xeeb kuj tig kiag los mus saib kiag tus txiv neej yawg ntawd thiab. Lub sij hawm thaum uas nkawd tig los mus siab ntsia ntsoov li no, ces ua rau Lwm Tooj Xeeb paub hais tias tus neeg ntawd mas yog ib tug neeg uas txawj khawv koob, txawj tso dab heev. Ho nyob li ntawm tus txiv neej yawg ntawd los nws kuj paub hais tias Lwm Tooj Xeeb mas yog ib tug neeg uas txawj txuj siab heev thiab no. Tiam sis lub sij hawm thaum uas nkawd sib ntsia ntsoov pom li no tag, ces Lwm Tooj Xeeb los kuj tsis quav ntsej nws li thiab. Lwm Tooj Xeeb kuj tau tshuab nws zaj qeej ntawd txuam ntxiv mus. Ho nyob li ntawm tus txiv tsev ntawd los nws kuj tig lees rov qab mus rau pem, kwv kiag nws ntshua hauv qhua ntawd mus quaj ua hauv qhua hlub lawm. Nyob rau hmo ntawd ces lawv kuj tau los hais xim ib tag hmo dua tej ntawd. Nyob li ntawm tus txiv tsev uas yog tus txiv neej yawg laus ntawd kuj tau los nrog lawv hais xim thiab. Ces tom qab ntawd lawv twb hais xim tag, tus txiv neej yawg laus ntawd thiaj li nug kiag ib tug kwv tij Hmoob nyob rau ntawd hais tias, ua li lawv puas paub tus hluas uas tuaj tshuab qeej ua txiv qeej rau ntawd. Nws saib mas tus hluas no yog ib tug neeg uas txawj qeej heev, thiab nws kuj nyiam tus hluas ntawd cov ntsiab qeej heev thiab no. Tiam sis tus txiv tsev ntawd los kuj tsis paub hais tias tus hluas uas tseem tab tom tshuab qeej ntawd nws lub npe hu li cas. Tsuas hnov lawv tham hais tias tus hluas ntawd nyob rau puag tom lub zos Xam Leej tuaj xwb, nws kuj tsis paub hais tias lub npe hu li cas thiab. Yog li tus txiv tsev uas yog tus laus neeg no, nws kuj cia li tsum li ntawd. Ces los mus rau ib chim tom qab no, tus txiv neej yawg laus ntawd kuj los kiag rau ntawm Lwm Tooj Xeeb hauv ntej, thiab nqa tau ib qhob cawv los hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Ub tus hluas, kuv saib koj tshuab qeej xwb mas kuv nyiam koj cov ntsiab qeej heev, thiab koj yog ib tug neeg uas txawj qeej heev. Yog li ntawd koj puas kam nrog kuv haus ib khob cawv ua ke? Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb mam li tso plhuav nws lub suab qeej ntawd thiab tsa hlo hau los mus saib no, ua li cas txawm yog kiag tus txiv neej yawg laus puag ta uas nws tau ntsib rau nram lub qhov rooj nrad. Tiam sis thaum ntawd los Lwm Tooj Xeeb nws kuj tsis xav dab tsi ntau thiab, nws thiaj li hais kiag rau tus laus neeg ntawd hais tias, Nyob zoo os txiv hlob, kuv los kuj tsis yog ib tug neeg uas txawj txawj npaum li cas thiab, tsuas yog hais tias lam tau lam tshuab ua dog ua dig tej ntawd xwb. Thaum uas Lwm Tooj Xeeb hais li ntawd tag ces tus yawg laus ntawd thiaj li cev kiag tau ib khob cawv los rau Lwm Tooj Xeeb. Tiam sis Lwm Tooj Xeeb los nws kuj tsis kam haus thiab, nws kuj maj tshuab nws cov qeej ntawd. Ho nyob li ntawm tus yawg no los nws kuj tsis ceev li thiab, nws yuav tsum kom Lwm Tooj Xeeb haus khob cawv ntawd xwb xwb mas thiaj li yuav tau no. Yog li Lwm Tooj Xeeb kuj ua tsis tau tes li cas, nws thiaj li txais nkaus tus yawg laus ntawd lub khob cawv los haus kiag tib pas tag nrho, cev kiag lub khob rov qab rau nws dua. Tiam sis thaum uas Lwm Tooj Xeeb tsa hlo lub khob cawv ntawd xwb, mas tus txiv neej yawg laus no mas luag ntxhi thiab saib ntsoov Lwm Tooj Xeeb xwb ntag. Tiam sis ua li cas thaum Lwm Tooj Xeeb nqos kiag cov cawv ntawd rau hauv nws lub plab tag nrho, ua li cas Lwm Tooj Xeeb nws haj tseem nyob nws tib tug ntseg ntsos rau ntawd yeej tsis ua li cas li thiab. Ces thaum no cia li ua rau tus txiv neej yawg laus ntawd ntsej muag mas ntshaus tag, nws thiaj xav zoj rau hauv nws nruab siab hais tias, ua li cas tus neeg ntawd nws twb haus kuv khob cawv no lawm, ua li cas nws ho tsis ua li cas li thiab, nws haj tseem nyob nws tib tug ntseg ntsos li ntawd thiab xwb. Mas tus neeg ntawm no yog ib tug neeg uas txawj txuj siab heev li lawm ntag na. Thaum nws xav tau li ntawd tag ces nws thiaj li hais kiag rau tus hluas ntawd hais tias, ua li ntawd koj lub npe ho hu li cas thiab koj nyob rau qhov twg li tuaj? Ua cas kuv ho tsis tau pom dua koj li? Lwm Tooj Xeeb thiaj teb kiag rau tus txiv neej yawg laus ntawd hais tias, kuv lub npe hu ua Lwm Tooj Xeeb no, kuv nyob rau puag tom lub zos Xam Leej tod tuaj. Tiam sis thaum uas Lwm Tooj Xeeb nws qhia nws lub npe ntawd rau tus yawg laus ntawm no tag, nws ho tsis hnov zoo, nws tsuas hnov tib lo tom tw hais tias tus hluas ntawd lub npe hu ua Tooj Xeeb no xwb. Vim tias lub sij hawm ntawd cov niam cov txiv nyob rau hauv no lawv mas tham nchuav ntws thiab tham lom zem xauv npo, thiab lawv sib tham nrov heev, thiaj li ua rau tus kwv tij uas yog tus txiv neej yawg laus ntawm no nws hnov tsis tshua zoo. Nws tsuas hnov tau tib lo hais tias tus hluas ntawd lub npe hu ua Tooj Xeeb no xwb. Yog li nws kuj tsis paub hais tias tus hluas ntawd lub npe hu ua Lwm Tooj Xeeb. Yog li thaum uas nws paub hais tias tus hluas ntawd lub npe hu ua Tooj Xeeb no, ces nws kuj thov tus hluas ntawd rab qeej es nws thov tshuab ib zaj qeej rau lawv sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau hmo ntawd no. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li cev kiag nws tus qeej rau tus txiv neej yawg laus ntawd. Ho tus txiv tsev uas yog tus txiv neej yawg laus no thiaj li txais nkaus Lwm Tooj Xeeb rab qeej ntawm Lwm Tooj Xeeb sab tes los. Tiam sis lub sij hawm thaum uas tus txiv neej yawg laus ntawd nws cev nws sab tes los mus txais nkaus tau Lwm Tooj Xeeb rab qeej xwb, cia li ua rau Lwm Tooj Xeeb hnov tau hais tias zoo nkaus li muaj ib qhov dab tsi tib chua nws sab tes, ua rau Lwm Tooj Xeeb sab tes mas caus yaum pem daws tuaj. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias ntshe tus txiv neej yawg laus ntawm no tau sim nws lawm ntag, thiab tej zaum tus neeg ntawd tuaj rau ntawm no xav tuaj sim nws xwb. Tos nws nim yuav thov kuv rab qeej mus tshuab los nws xav sim kuv lawm ne. Tiam sis thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb los kuj tsis xav li cas rau tus txiv neej yawg laus ntawd thiab. Yog li Lwm Tooj Xeeb nws thiaj li tau los mus zaum rau tim no saib ntsoov rau ntawm tus txiv neej yawg laus ntawd tab tom tshuab qeej nyob rau ntawd lawm. Ces ib pliag tom qab ntawd tus txiv neej yawg ntawm no nws tau tshuab nws zaj qeej ntawd tag, nws ho tsis nqa rab qeej ntawd mus khuam twj ywm rau ntawm lawv cov qeej uas khuam nplawg pes ntia rau saum tej. Nws txhob txwm nqa rov qab los mus cev rau Lwm Tooj Xeeb thiab hais rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Ub, tub Tooj Xeeb, koj rab qeej ntawm no mas yog ib rab qeej uas nrov tau zoo heev, thiab kuv nyiam koj rab qeej ntawm no kawg. Yog li ntawd koj puas kam muag koj rab qeej ntawm no rau kuv? Lwm Tooj Xeeb thiaj li teb ntua rau tus txiv neej yawg ntawd hais tias, Thov txim ntau rau koj na, kuv rab qeej ntawm ko ntshe kuv yuav tsis muag, es yog li ntawd koj los ho txhob tu siab thiab. Yog koj xav yuav qeej no koj mam li mus nrhiav yuav rau ntawm tej, ho nyob li ntawm kuv tus ntawm ko ces kuv tsis muag na. Thaum ntawd tus txiv neej yawg laus ntawm no thiaj li luag luag thiab hais rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Ub, koj tsis muag los kuj tsis ua li cas, kuv tsuas lam nug li ntawd seb koj puas muag xwb. Nws hais li ntawd tag ces nws thiaj li cev kiag Lwm Tooj Xeeb rab qeej los rau Lwm Tooj Xeeb tes. Thaum uas Lwm Tooj Xeeb los mus txais nkaus nws rab qeej ntawd xwb, nws thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob rau hauv nruab siab tag nrho. Nws thiaj li txais nkaus nws rab qeej ntawd ntawm tus txiv neej yawg laus ntawd sab tes los. Ua li cas thaum uas Lwm Tooj Xeeb cev nws sab tes los mus txais nkaus nws rab qeej xwb, cia li ua rau tus txiv neej yawg laus ntawd nws sab tes mas caus yaum pem daws, thiab hnov tau hais tias zoo nkaus li muaj ib yam dab tsi tib ntiag nws sab tes muaj muaj ceem tas zog, ua rau nws ob sab tes ntawd mas tuag kiag tam sim ntawd, caus yaum pem daws nyob rau ntawd tuaj, ua rau nws tso plhuav kiag Lwm Tooj Xeeb rab qeej ceev ceev los rau Lwm Tooj Xeeb sab tes. Nws thiaj li ntsia Lwm Tooj Xeeb ob peb pliag tag, nws thiaj li tawm plaws ncaj qha rau nraum zoov lawm. Lub sij hawm ntawd ces twb yog Lwm Tooj Xeeb qhia me ntsis cai rau tus txiv neej yawg laus ntawd lawm ntag. Tiam sis ua li cas thaum tus laus neeg ntawd tawm plaws tuaj mus rau nraum zoov ib pliag thaj tsam li haus tag ib tug luam yeeb ntawd xwb, lub sij hawm no los Lwm Tooj Xeeb tseem tab tom tshuab qeej nyob rau hauv tsev. Ua li cas Lwm Tooj Xeeb txawm hnov tau hais tias zoo nkaus li muaj ib tug dab tsi pheej ya ya thiab lwm lwm nyob rau saum Lwm Tooj Xeeb taub hau tuaj, cuag nkaus li cov kab quav nyuj ya lim loos nyob rau saud tuaj ntag. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li tso plhuav nws lub suab qeej ntawd thiab cev kiag nws sab tes los mus npuaj tib taig ua nws tus uas zoo li tus kab quav nyuj ntawd poob nthav rau hauv av. Nyob rau lub sij hawm ntawd nyob rau hauv tsev no los kuj tsis pom kev zoo pes tsawg, tsuas yog hais tias taws tau tej nyuag teeb roj av cig luj li nyob rau hauv tej tuaj xwb, yeej tsis pom kev zoo pes tsawg. Yog li Lwm Tooj Xeeb kuj tsis pom hais tias qhov uas nws nyuam qhuav npuaj poob ntawd yog dab tsi. Lwm Tooj Xeeb nws tus kheej kuj tsis quav ntsej thiab, nws kuj rov qab tshuab nws zaj qeej ntawd txuas ntxiv dua. Tau tib nyuag pliag tom qab thaj tsam li ntawm peb nyuag nas this tej ntawd xwb, ua li cas txawm muaj kiag ib qho dab tsi ya plho liab pliv nram lub qhov rooj tuaj. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb tshuab qeej nyob rau pem no, nws saib ntsoov tuaj mus rau nram qhov rooj no, ua li cas nws txawm pom zoo nkaus li muaj ib qho dab tsi ya plho liab pliv ceev li ceev nram lub qhov rooj tuaj, cuag nkaus li ib lub ncaig nyob rau hauv qhov cub tuaj rau pem Lwm Tooj Xeeb pem no. Lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li tso plhuav nws lub suab qeej, txheev kiag ib zaj khawv koob rau ntawm nws lub xib teg tag nrho npuaj tib taig qhov uas lub ncaig liab pliv ntawd, ua rau nws poob nthav rau hauv av nrov pij pauj nyob rau hauv tuaj. Thaum ntawd lawv cov neeg uas nyob vij vog rau ntawd saib ntsoov Lwm Tooj Xeeb tshuab qeej, lawv kuj pom thiab. Lawv thiaj li hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Ub, ua li cas puas yog hais tias muaj tej yoov lossis yog hais tias tej dab tsi ya los mus rau ze ntawm tej no, es koj thiaj li npuaj li ntawm ko? Thiab lub suab puag ta uas poob nrov pij pauj rau hauv av ntawd nws yog dab tsi? Lawv muaj ib txhia kuj los saib zom zaws nyob rau hauv av hauv tej los mus nrhiav, tiam sis kuj yeej tsis pom ib qho dab tsi li ntag. Lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb yeej paub lawm hais tias muaj neeg tso khoom tuaj rau nws lawm, tiam sis nws tsis qhia rau lawv xwb. Nws kuj hais rau lawv hais tias zoo nkaus li puag ta muaj ib tug kab pheej ya los mus lwm lwm nyob rau ntawm nws taub hau. Nws ntshai tsam tus kab ntawd ho lam mus plev nws es nws thiaj li xuas nws sab tes los mus npuaj li ntawd xwb. Thaum Lwm Tooj Xeeb hais li ntawd tag ces lawv thiaj li rov qab los mus zaum sib tham nplawg pes ntia nyob rau ntawd dua. Ho Lwm Tooj Xeeb tus kheej thiaj li tau rov qab los mus tshuab qeej dua, tiam sis nws lam tshuab qeej nyob rau ntawd xwb, nws ob lub qhov muag mas saib ntsoov tuaj mus rau tom tej, seb puas pom tej yam khoom dab tsi txawv txawv rov qab tuaj ntxiv dua no. Nws yeej paub hais tias cov khoom ntawd mas yuav tsum yog tus txiv neej yawg laus puag ta tso tuaj xwb xwb li ntag, tiam sis nws kuj tsis tau xav nrhiav teeb meem rau tus neeg ntawd thiab. Nws tsuas xav hais tias cia ib chim saum no seb tus neeg ntawd puas tsum xwb. Yog hais tias tus neeg ntawd tsis tsum, ces yuav txaus ua li cas los nws mam li ua txuas ntxiv dua no. Ces los mus rau zaum thib peb no, Lwm Tooj Xeeb tus kheej los kuj tseem tab tom tshuab qeej nyob rau hauv tsev hauv thiab. Ntshe kuj tsuas tau lub sij hawm thaj tsam li ntawm hauv tag ib nyuag tug luam yeeb tej ntawd xwb, ua li cas txawm sis muaj kiag ib qho dab tsi ya plho liab pliv rov qab nram lub qhov rooj nrad tuaj dua. Ya plho ceev li ceev tuaj xav tib taig ua nws Lwm Tooj Xeeb hauv siab, xav ua Lwm Tooj Xeeb lub suab qeej ntawd cia li ntsiag zog, ho hnov mob ntsim qhi nyob rau ntawm hauv siab tuaj. Nws thiaj li cev kiag nws sab tes los mus pom nkaus thiab xuas zoj no, ua li cas muaj ib thooj dab tsi khov kho nyob rau ntawd lawm ntag. Lwm Tooj Xeeb thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob rau hauv nws nruab siab tshuab kiag rau nws lub xib teg ntawd tag nrho, muab coj los dawj tib teg no, ua li cas tau kiag tib thooj uas yog ib tug nyuj ciab los lawm ntag. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, tus nyuag neeg ntawm no yeej yog nws txhob txwm tuaj sim kuv lawm ntag. Yog li ntawd kuv mam li qhia cai rau nws me ntsis soj. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tshuab kiag ib zaj khawv koob tu siav rau tus nyuj ciab ntawd tag nrho, thiab thiaj li rov qab txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab txuas ntxiv rau tus nyuj ciab ntawd muab tso plhuav ya plho tuaj mus lawm. Ces tom qab ntawd txawm ntsiag moo to yeej tsis hnov suab sab dab tsi lawm ntag. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb paub hais tias tus neeg ntawd ces twb raug sab lawm, nws thiaj li tsis muaj caub kav ua tuaj ntxiv rau Lwm Tooj Xeeb dua no. Yog li lub sij hawm nyob rau hmo ntawd kuj dhau los mus tau ib hmos, ces los mus rau lub sij hawm thaum pom kev uas lub ntuj twb pom kev huv huv twb kaj kaj rau nraum no, lawv twb muab tus tuag ntawd coj mus tawm nram rau puag nram lub tiaj nram no lawm. Ces Lwm Tooj Xeeb mam li pom tus txiv neej yawg laus ua nag hmo ntawd sawv tib tug tshee nuj nas nyob rau pem tuaj. Lwm Tooj Xeeb saib ntsoov tuaj mus rau pem seb nws puas muaj caub kav saib thiab ntsia Lwm Tooj Xeeb ntxiv lawm no. Tiam sis ua li cas lub sij hawm ntawd tus txiv neej yawg laus no ua tib tug ntsej muag dauv lawv ho tsis kam saib thiab tsis kam ntsia tuaj rau nram Lwm Tooj Xeeb nrad lawm. Nws pheej nrog lawv tham nyob rau pem no, tiam sis ib chim nws ho muab nws sab tes ntawd coj los mus pos pos nyob rau ntawm nws hauv siab. Lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb paub hais tias nyob rau nag hmo ntawd ces nws yeej mag sab lawm ntag. Yog li ib chim tom qab uas Lwm Tooj Xeeb twb tshuab tag nws zaj qeej ntawd thiab hloov rau lwm tus tshuab lawm, Lwm Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha los mus rau tom ib tug txiv tsev tom no thiab los mus nug hais tias, ua li ntawd tus txiv neej yawg laus uas yog tus txiv hlob pem nws ho nyob rau qhov twg li tuaj, thiab nws ho txheeb ze li cas rau ntawm lawv tsev neeg ntawm no. Tus txiv neej yawg uas tus txiv tsev ntawd thiaj li qhia rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, tus neeg uas Lwm Tooj Xeeb tab tom hais ntawd lub npe hu ua Cawv Mab no, nws nyob rau puag nraum lub zos Phaj Lim tuaj. Nws txawm yog kiag lawv tsev neeg uas muaj tus neeg tau tag lub neej txoj sia tau nruam sim no lawv ib tug dab laug thiab ntag. Tiam sis kuj yuav tsis yog hais tias dab laug txheeb txheeb koom niam txiv ib plab los, tsuas yog cov kem tij yug kwv yug ntawd xwb. Yog li thaum uas tus txiv tsev ntawm no tau qhia li ntawd rau Lwm Tooj Xeeb tag, Lwm Tooj Xeeb thiaj li paub hais tias tus neeg ntawd lub npe hu ua Cawv Mab no, thiab nws nyob puag nraum lub zos Phaj Lim tuaj. Ho nyob li ntawm yawg Cawv Mab nyob rau lub sij hawm nag hmo ntawd, nws twb tau nug Lwm Tooj Xeeb lub npe tag lawm. Yog li nws kuj tsis nug ntxiv thiab kuj tsis hais ntxiv txog Lwm Tooj Xeeb lawm thiab. Nws tsuas paub hais tias tus hluas nrad lub npe hu ua Tooj Xeeb no xwb. Nws kuj tsis ras thiab kuj tsis xav hais tias tus ntawd ho yog tus uas Lwm Tooj Xeeb, yog nws cov tub kawm uas yog yawg Zam Phab los mus rau Tub Lwm thiab Kuam lawv tus yeeb ncuab ntag. Nyob rau lub sij hawm nag hmo ntawd nws kuj tau sim Lwm Tooj Xeeb ob peb teg li ntawd tas, ces kuj ua rau nws ntshai kiag Lwm Tooj Xeeb lawm thiab. Nws xav hais tias ib tug hluas zoo li ntawd xwb tiam sis mas yog ib tug neeg uas muaj txuj siab heev. yog li nws kuj tsis muaj cuab kav yuav los mus thab Lwm Tooj Xeeb ntxiv lawm. Nyob li thaum xub thawj nws pom tau hais tias Lwm Tooj Xeeb yog ib tug hluas neeg xwb, tiam sis Lwm Tooj Xeeb ho yog ib tug neeg uas txawj qeej heev, yog li nws kuj khib thiab tsis nyiam Lwm Tooj Xeeb, nws thiaj li txhob txwm sim Lwm Tooj Xeeb li ntawd ntag. Tiam sis mas thaum kawg nws ho yog tus uas raug sab thiab raug mob, yog li ntawd nws thiaj li muaj ib tso ntshai Lwm Tooj Xeeb, tsis kam txav tis Lwm Tooj Xeeb thiab tsis kam ntsia Lwm Tooj Xeeb lawm. Yog li lub sij hawm kuj dhau los mus, lawv lub ntees ntawm no kuj ua tiav, Lwm Tooj Xeeb kuj tau rov qab los mus vaj mus tsev, ho nyob li ntawm tus yawg Cawv Mab ntawm no, nws kuj tau rov qab mus vaj mus tsev puag nraum lub zos Phaj Lim dua, rov qab los mus xam lub caij nyoog seb hnub twg zoo caij zoo nyoog zoo sij hawm, lawv pab ntawm no yuav rov qab tuaj mus rau puag nraum lub zos Xam Leej, tuaj mus ntsib Lwm Tooj Xeeb thiab tuaj mus nrog Lwm Tooj Xeeb sib ntaus sib tua sib tawm tsam tuaj mus tua Lwm Tooj Xeeb pov tseg no. Tiam sis yawg Cawv Mab twb tsis paub hais tias nws twb ntsib Lwm Tooj Xeeb lawm, nws twb yuav luag tuag kiag rau Lwm Tooj Xeeb tes, tsuas yog hais tias nws tsis paub xwb. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus, nyob li zaj dab neeg Lwm Tooj Xeeb phaj 46 ntawm no kuv dab neeg Hmoob muab tham coj los mus cheem tseg li no ua ntej tso. Es peb mam li ho rov qab sib ntsib thiab soj qab mloog nyob li phaj 47 txuas ntxiv tom ntej no dua. Zoo siab thiab ua tsaug ntau rau nej txhua txhua leej txhua tus uas nej haj tseem qee zias nej lub sij hawm los nrog kuv mloog nyob li zaj ntawm no puag thaum xub pib los mus txog ntua lub sij hawm thaum xaus no thiab. Yog li ntawd peb mam li ho rov qab sib ntsib nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no dua. Ua tsaug ntau.